Il était l'invité de prestige des cérémonies marquant le centenaire de la naissance de Nelson Mandela. Et le moins que l'on puisse dire est que Barack Obama suscite toujours autant d'admiration, comme le montre son accueil grandiose dans un stade de Johannesburg. L'ancien président américain a ensuite prononcé un discours très critique envers la nouvelle politique mondiale. Je ne suis pas alarmiste, je parle simplement des faits. Regardez autour de vous. Les politiques des plus forts sont soudainement ascendantes, par lesquelles les élections et certains prétextes de la démocratie sont maintenus, la forme de celle-ci. Mais ceux au pouvoir cherchent à saper toute institution ou norme qui donne sens à la démocratie. Obama a également rappelé l'importance de certaines valeurs comme l'égalité et l'amour. L'amour vient plus naturellement au cœur humain. Souvenez-vous de cette vérité. Voyons-la comme notre étoile du Nord. Soyons joyeux dans notre lutte pour que cette vérité se manifeste ici-bas. Pour que dans 100 ans, les générations futures disent « Ils ont maintenu la marche ». C'est pourquoi nous vivons sous de nouvelles bannières de la liberté. Merci beaucoup, l'Afrique du Sud. Sans doute le meilleur hommage à Nelson Mandela, qui a incarné et continue d'incarner le combat pour la liberté et contre les inégalités, ce qui lui vaut l'admiration de Barack Obama et de bien d'autres.